Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaṭau ni 25, kum 2022, Zirtawpni a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. Tipaimukh MLA Pu Ngursanglur-in zanikhan Manipur Chief Minister lawmpuina thangsuo puon an siltir. Assam ṭhalaihaiin ULFA-I an zawm, Congress MP Gaurav Gogoi-in a ngaimaw. Mizoram CM-in chanchinbumihai ta ding pension scheme siem a ni ding thu a puong. The Kashmir Files a soisel leiin pasal pakhat hrem a nih. Ukraine sipaihaiin Russia lawnglien an suksiet thu an puong. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Pu Ngursanglur chun Manipur Chief Minister lawmpuina thangsuo puon an siltir. Tipaimukh biel MLA dinga thlang thar Pu Ngursanglur Sanate chun Manipur Chief Minister N Biren Singh chu a ṭum hnina dinga Chief Minister-a ruot a nina chu lawmpuiin thangsuo puon an siltir. Pu Ngursanglur le Manipur Chief Minister inhmu huna hin Tipaimukh biel hmasawnna lampuia um theina dinga hmalak dan ding thu tamtak an hril tlang a. Hmasawnna kawnga hma tieng peia khawt thaw tlang dingin ditsak takin Chief Minister chun a lo dawngsawng niin ei thulakna chun a hril. Manipur Cabinet-in 100 Tasks in 100 Days ti thupui hmangin a ram sunga mipui harsatnahai sukkieng dingin an buotsai mek a. Tipaimukh MLA mi thar a ni ang bawkin a biel sunga danglamna a um theina ding khawpa sawrkar le an ṭhangruol ding thu Chief Minister chun a lo hril a nih. Pu Ngursanglur Sanate hi a vawikhatna dingin kum 2000 khan Tipaimukh MLA dinga thlang tling a ni a. Manipur MLA tling tahai laia naupang pawl tak nia hriet a la nih. Inruolkhai taka mipui le inrawn khawma ram le hnam ta dinga hmalak a tum thu thuthar lakhawmtuhai kuoma a hril a nih. Tipaimukh Mandal BJP Youth Wing President dingin tlangval Hrilhmingthang ruot a nih. BJP Constitution Article 14(1) besana Tipaimukh Mandal BJP President Lalringumin buonin appointment order tarik ni 24-a an suo dungzui chun 55 Tipaimukh AC binga BJP Youth Wing Bharatiya Janata Yuva Morcha President dingin tlangval Hrilhmingthang ruot a nih. Zani hmasak Thlaṭau ni 23 khan tlangval Hrilhmingthang hin Manipur BJYM President Barish Sharma inhmupuiin Pherzawl District le Tipaimukh Constituency-a BJYM active taka sukhring a poimaw zie thuhai BJP Manipur Pradesh Office-a van tlunin hohlimna a lo neipui ta bawk a nih. Kum 80-a upa Naga pitar pakhat chu Guwahati Airport-a Central Industrial Security Force, CISF, thawluina hmangin an inhlip faitir. Kum 80 zeta upa ni ta pitar hi Guwahati inthoka Delhi vuong thlak tum niin Lokrpriya Gopinath International Airport-a a tu naw le an lo endik laia hi thil hi a tlung a nih. Mawngtam thlak ta hnung le wheelchair-a nawr sawn ngai ta pitar Malo Kikon CISF thawktu nuhmei pakhatin airport-a hin a lo inhlip faitir a nih. Hi thu an hrietin a naunu Nagaland-a anthropologist inlar Dolly Kikon chun CISF hai chet dan hi na takin a soisel a, a pi an lo soisak dan a naunuin thuneituhai kuoma hril a tum chu CISF hai hin an lo zarbuoi niin an tum bawk a, a tawpa Guwahati International Airport thuneituhai chun thupha an chawi ta a nih. Thokchom Satyabrata Singh Manipur Assembly Speaker dinga thlang. Kum 48-a upa Thokchom Satyabrata Singh chu Manipur Assembly Speaker thar dingin lungruol taka thlang a nih. Singh hi BJP keithuoi Manipur sawrkar hmasa lem khan minister a lo ni a. A khingpui hnai tak National People's Party candidate VH Vikram chu vote 632-a hnein Yaiskul Assembly biela inthok tuta ṭum BJP ticket-in MLA dinga thlang tling nawk a nih. Thiemna tieng Science-a master degree zovin Singh hi MLA-a thlang tling a ni phutna dingin kum 2017 khan Assembly inthlanga khan Yaiskul Assembly biela inthok thlang tling a lo nih. Liem ta Thawṭanni khan a zawna Manipur Chief Minister a vawi hni tlingna dingin N Biren Singh chun intiemkamna neiin a zing Thawlenniin office a kai ṭan nghal. Ama ruol hin MLA panga han minister dingin intiemkamna an nei ve nghal a, Chief Minister ti lo minister panga hai lai Naga People's Front, NPF, MLA pakhat Awangbow Newmai ṭhangin a dang po BJP-a inthok an nih. Dan angin minister paruk lak lut thei la ning an tih. Chief Minister pahni zet lo ser suok ta Ukhrul District sunga khawtlang pawl dang dang, civil society organisation han district-in MLA pathum an la nei lai pakhat bek minister-a hlangkai dingin state sawrkar an mawr thu chanchin dawngna chun a tarlang. Manipur Legislative Assembly siem thara um rorelna hmasa tak first session chu zani Ningani khan ṭan a ni a. Speaker ding thlang zo a ni hnungin Manipur Larsap La Ganesan chun Assembly-a thuhrilna a nei. Mizoram CM-in chanchinbu mihai ta ding pension scheme siem a ni ding thu a puong. Mizoram state sunga chanchinbu mihai ta dingin state sawrkar chun pension scheme a siem ding thu Mizoram Chief Minister Pu Zoramthanga chun a puong a. Liem ta Nilainia Mizoram sunga chanchinbu mihai intelkhawmna Mizoram Journalist Association, MJA-in Golden Jubilee a hmang nia Chief Minister-in hi thu hi a puong a nih. Sukpuitling dingin state sawrkar chun hma a lak ṭan mek ta thuhai khawm a hril lang sa bawk a nih. Mizoram Larsapin mini solar plant indin dingin a ngen. Mizoram Larsap Hari Babu chun Mizorama kawlphetha electric indai nawna tlung mek sawk zangkhaina dingin power substation um mekhai bul hnaia nisaa inthawk kawlphetha lakna mini solar plant siem pek dingin P&E Minister le a thawpuihai a ngen. Larsapin zani hmasak khan P&E Minister R Lalzirliana Raj Bhavan-a hohlimpuiin Mizoram hmasawnna dingin kawlphetha electric intodel phawt a ṭul nia a hriet thuhai, tuilung hratna hmanga kawlphetha electric current siem ringawt bakah nisa var hratna hmanga current siem kawnga mipuiin phurna thar an nei a ṭul hle nia a hriet thuhai bakah Mizoramin power project nei bel tumna a nei phawt chun a theina kawng kawnga theitawp suo dingin an kau zing thu Larsap chun a hril. Hieng lai zing hin Mizoram AH and Vety Minister Dr. K Beichhua chun vawkpul hri ASF an dar pei ding vengna a department hrietpuia vawk sut rem peka umhai ta dinga sawrkar thlungpuia zangna dawmna an hni pek chu sum a ṭum khatna first installment ding a hung thawn tak thu a hril. Assam ṭhalaihan ULFA-I an zawm. Assam Congress MP Gaurav Gogoi-in a ngaimaw. Assam rama helpawl le sawrkarin dan pua a sie ULFA-I-a Assam ṭhalaihai lutin an zawm chu Assam Congress MP Gaurav Gogoi chun a ngaimaw hle thu a hril. Rorelna inpui Parliament-a thu hrilin Gogoi chun ṭhalai sin nei lo le sin thaw ding mumal um naw leia ULFA zawm el an ni thu a hril a. Ṭhalaihai ramhnuoi mia an lut naw dan ding lampui an rang thei anga dapa hma la dingin Gogoi chun sawrkar a ngen a. Ṭhalaihai ṭhuoi suola ramhnuoi mia an lut ding vengna dingin intelligence le security tienga thiemna nei chungchuonghai Assam-a tir dingin sawrkar thlungpui thurawn a pek sa nghal bawk a nih. Kha hma meta report-in a tarlang dan chun Assam ṭhalai tam takin Paresh Baruah keiṭhuoi ULFA-I an zawm a nih. The Kashmir Files a sawisel leiin pasal pakhat hrem a nih. Vai film thar tulaia hril hlaw tak The Kashmir Files social media fe thlengin a sawisel leiin Rajasthan Behror hmuna pasal pakhat chu hrem tukin hnuoia bawkkhupin a hnarin hnuoiin nawt tir a ni hnungin ngaidamin hni tir a nih. Hrem a ni lai video lak niin social media-a hai nasa taka an dar leiin tuolsung mihan theidain nurna chen an nei pha hiel. Hnam hnuoihnung Dalit sunga pawl um le Dalit hnamhai chanvo humhaltua inngai Bhim Army chun police hotuhaiin hmupui nghalin hremna petuhai darkar 24 sung ngei man dingin ngenna lekha memorandum an pek. Thil tlung hi thu mei mei a ni naw a, ngaidan ngaitha el chi a ni naw leiin buoina hmun kanin tuolsung mihai an hmupui thu SP Shantanu Kumar chun a hril a. Circle officer chun mi iemani zat manin thu indonna nei mek a ni a, India ram mipui ro inrelna hmuna hieng ang hremna tlung chu dem a um hlein ngaidam el thei chi a ni naw a, mitin zalenna an nei ang bawkin an ngaidan le ṭha an ti danhai social media-a hai an hril lang thei thu SP Kumar chun a hril lang sa bawk a nih. Indian Railway privatize tumna a um nawh. Union Railway Minister Ashwini Vaishnaw-in a hril dan chun India rama relhai mimal annawleh company kuta pek tumna a um nawh. Hi thu hi zani Ningania rorelna inpui Rajya Sabha-a Vaishnaw-in thu a hrilna huna a hril a nih. Sel kaltu party han sawrkar thlungpuiin mimal annawleh company hai kuta Indian Railway pek dawk a tum lungril ieng chen am hma a lak ta a tia indonna an siem le inzawma Railway Minister-in a dawn letna a nih. Congress ṭhuoitu Mallikarjun Kharge chun mimal annawleh company kuta Indian Railway pek dawk a ni chun thil phur man kai a ta, fak le dawn le thil dang dang manhai nasa takin a kai tung ding a ni thuhai a hril. India state lai Uttarakhand-in Uniform Civil Code sukpuitling hmasa tak a tum. Uttarakhand state chun India ram state hai lai Uniform Civil Code hmang hmasa tak tumin ṭhang a lak a. State sawrkar thar cabinet inkhawm hmasa tak Dehradun-a neia chun hmang le sukpuitling dingin an rel. Uttarakhand State sunga Uniform Civil Code sukpuitling a ni theina dingin State Cabinet chun hieng tienga mi thiemhai lakhawmin an hmatieng committee indin dingin an rel thu Chief Minister Pushkar Singh Dhami chun a hril. India ram state hai laa sukpuitling hmasa tak ni tumin hma an lak. State sawrkar thar cabinet inṭhung hmasa taka Uniform Civil Code sukpuitling ding thu an sukthluk le inzawmin BJP chun mipui laia a thutiem a sukpuitlingna ding a nih. Thla hmasak Thlavul ni 14 State Assembly inthlang vote zawng theina ni nuhnung taka Pushkar Singh Dhami vote zawngna hla chu Uttarakhand State-a BJP thlangtling nawkin thuneina an chel nawk a ni chun Uniform Civil Code-a sukpuitling ngei ding thu mipui laia lo intiem. India rama Uniform Civil Code hmang le sukpuitling sakhuo zuitu tlawm lem Muslim le Christian han nasa takin an dodal a nih. PMAY Urban hnuoia in 1,15,000 sanction ni tain 56,020 bawl an ni tah. Zani Ninga nia sawrkar thlungpuiin rorelna inpui Lok Sabha an hriettir dungzui chun Pradhan Mantri Awas Yojana Urban, PMAY-U scheme hnuoia in bawl ding 1,15,000 sanction a ni tah. Union Minister for Housing and Urban Affairs Hardeep Singh Puri in a hril dan chun in bawl ding sanction hai lai 94,79,000 hai chu bawl mek niin 56,020 hai zo fel an naw le hamṭhatna dawngtuhai ding kuta inhlan fel an ni tah. State le Union Territories han project an pek lut dungzuia India ram pumpuia dinga in 150,000 chuong sanction a ni tak thu Minister chun a hril a. Sanction ni ta si bawl zo lova la umhai bawl zo vat dingin Minister chun state le UT hai an hriettir. PMAY-U scheme hnuoia hamṭhatna dawng thei ding zawng le thlangdawkna sin chu state le UT hai mawphurna a ni thu Union Minister for Housing and Urban Affairs Hardeep Singh Puri chun a hril lang sa bawk a nih. Khingtu um loin Punjab-a inthawk Rajya Sabha member dingin AAP candidate mi panga tlinga puong an nih. Punjab State-a inthawk Rajya Sabha member ding mi panga thlang ding lai party dang han candidate an siem ve naw leiin Aam Aadmi Party candidate mi panga hai chu khingtu um lo leiin zani Ningani khan tlinga puong an nih. Rajya Sabha inthlang hi tuta thla, Thlaṭau ni 31 khin nei ding ti a ni a. AAP ti lo party dang han candidate an siem naw leiin inthlang hi nei hran ni ta loin AAP party candidate hai tlinga puong vawng an nih. AAP candidate tlinga puong hai chu cricket inkhel thiem Harbhajan Singh, party ṭhuoitu Raghav Chadha, Lovely Professional University hmusuoktu Ashok Mittal, IIT Delhi Professor Sandeep Pathak le industrialist Sanjeev Arora hai an ni a. Anni hin thla thar Thlatun ni 9 nia Rajya Sabha member an nina hun sung tawp ta ding Sukhdev Singh Dhindsa, Naresh Gujral, Partap Singh Bajwa, Shamsher Singh Dullo le Shoaib Malik hai thlak an tih. CSIR UGC NET Final Answer Key 2021 suksuok a ni tah. UGC CSIR NET June Final Answer Key 2021 chu National Testing Agency, NTA in a suksuok tah. CSIR UGC NET June 2021 exam hi tukum 2022 Tulbul ni 29, Thlavul ni 15 a inthoka ni 17 nia computer based test a nei le result tuta thla ni 10, 2022 a suksuok a lo nih. Final CSIR UGC NET answer key hai hi subject hieng Earth, Atmospheric, Ocean and Planetary Science, Mathematical Science, Chemical Science, Life Science, Shift 1 le Shift 2 le Physical Science a mi an ni a. Candidate final answer key download nuom hai chun official website csirnet.nta.nic.in a download thei an tih. Ukrainian President Volodymyr Zelensky chun rikrum thila NATO summit neia pungkhawmhai kuoma ralthuom tieng hun tawk ti um lova pe dingin an ṭhangpuina a ngen. Russia in Ukraine a runna le inzawmin US President Joe Biden le khawvel ram roreltu ṭhenkhat chu zani khan an inkhawm a. Zelensky chun hienghai kuoma hin van boruok tienga indona hmangruo kap thlak theina le indo lawnghai kap siet theina ralthuom a ngen a. Hieng thil ṭhang lo hin iengtin am kan dam khawsuok thei ding tiin zawna a siem a. West le Russia inkar boruok inthim tak hnuoia leng kan ni tiin NATO summit-a pungkhawmhai hmabula ralkanga inhmu theina hmangin a hril a nih. Zelensky hin Ningani khan Ukraine chu a ram ta ding chau ni lovin Europe ram popo himna dinga bei khawm a ni thu a lo hril lawk ta bawk a. Swedish ram roreltuhai kuoma Zelensky hin Ukraine mipui bakah Europe ram popo himna dinga bei a ni leiin European Union member puitling ni tlak a ni thu a lo hril lawk ta bawk a nih. Russia chun Ukraine chu lak tumin a la bei zawm zing a, US defense official hai hril dan chun Russia hnuoi sipaihai hi Ukraine khawpui Kyiv a inthawk kilometer 15 inthawka 20 inkar laia hla a ṭhanghmun an rem a, khawpui tieng hnaiin an insawn mumal thei nawh. Ukraine sipaihai hin Ningani khan Ukraine sim tienga lawng chawlna Berdyansk hmuna chawl Russia indo vuongnahai ṭum theina lawng lien an suksiet thu an hril a. Hi lawng chawlna hmun hi tulai hin Russia sipaihai hin an chenchil a, an indo lawng iemani zat an innghat bawk a. Zingtieng khawvar tawm hieng lai hmun hin bomb nasa taka puokin Ukraine sipaihai hin lawng pathum lai an suksiet thu an puong zui ta a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. COVID-19 laka inthawka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai, in rengin ni hmangin hoi.